Thaij duab rau lawv saib tso niam. Noog na, noog. Tej me noog no mas seeb seeb kawg, yog yus muaj mov rau noj mas nws yuav noj mov. Tej no na, tej dej no mas ntxhee qas yees os, tej nyuag me os ne niam muaj khub, lawv niam pais lawv tej nyuag os tej nyuag khub os lawm. Niaj hnub tuaj nyob rau ntawm no niaj hnub tuaj thaij dej, niam koj siab zim xwb os cov me phooj ywg sawv daws. Ces niam tsis muaj leej twg nyob qhov twg es niam niaj hnub tuaj saib os, niaj hnub tuaj saib dej, niaj hnub tuaj taug kev, tuaj ntsia tej niag Meskas dab hau nyob xwb. Pom kawg niam. Seb lawv mas niam caij nkoj dawb pes vog pob ti npaum nkaus nej tus dej Nab Khoom na. Nej tus dej Nab Khoom thiab no. Twb os, lawv nej nrog kuv saib os sab cov phooj ywg sawv daws. Os mas zoo nkauj kawg, cov os no os qus nkaus xwb, tsis muaj os nyeg kiag li os, tsis muaj tsw li na. Txog lub caij no no ces lawv pais nrhiav qhov chaw sov, txog lub caij sov ces lawv mam ya rov qab los xwb os. Cov me os no lawv nyuam qhuav nteg qe nyuam qhuav daug. Cov os no mas luaj nej cov os tim ub xwb os. Tab sis luaj nej cov os nplog xwb ho cov os no es kuv tab thaij mas cov ntawd mas luaj nkaus cov os mus ntag. Kho siab khuav xwb, kho siab khuav xwb os puab. Tej me noog lawv niam txawj muaj khub, lawv nyob tau yam li lawv yeej tsis kho siab. Ces yus niam txawj hais lus kho siab luaj no lawm. Tsam no wb yuav mus taug kev tom no na. Tsam no luag tej luag muaj khub luag tuaj noj mov tom no ntsia dej qab tshaj plaws lawm. Ho yus ces yus tuaj mus ev xais xais taug kev xwb os. Ev xais taug kev li no xwb ntag na. Tau ib pliag tso, ev xais xais los na. Nyias mus li cas los nyias mus nyias li lawm. Kho siab khuav nws tej ntug dej no xwb. Tsam no nej sawv tab sis tim no hnub mas tseem siab kawg nkaus kub kub heev li os. Hnub no kuv coj kuv niam wb rov qab tuaj taug kev. Pais ua ntej niam, pais ntej kuv thiaj li thaij tau koj. Tsam no kuv coj niam tuaj taug kev. Lawv cov es laus no mas coj lawv taug kev mas lawv thiaj li roj ntsha thiaj zoo os. Roj ntsha zoo ces lawv thiaj li yuav no nyob ib chim lawv mus pw lawv thiaj pw tau. Tsis mus coj lawv taug kev ces nyob rooj teb no tsis muaj teb mus ces tes taw txhav txhav, roj ntsha tsis zoo. Ntxawm Nyiaj Pov, koj kho siab, niaj hnub coj pog wb mus taug kev xwb os. Kho siab zim xwb. Tsam no nej sawv tab sis tim no hnub tseem siab siab no puag saum no li. Kho siab zim xwb os kuv tus me khub. Cov me phooj ywg sawv daws, kho siab tshaj plaws tiam neej, kho siab tiag tiag li os. Npaj tias txoj kev no Meskas los caij npaij thiab, ho cov neeg mus ko taw los mus thiab, cov neeg yuav caij xib kej los caij thiab no. Li ntawd na, sib ntsib dua na.